va faire la fonction f4 de x qui est égale à arc sinus x sur x. Donc, c'est les x appartenant à R tels que... Alors, la première chose, c'est que x il appartient à l'intervalle moins 1, 1. Et la deuxième condition, c'est que x soit différent de 0. Pour l'intervalle moins 1, 1, c'est d'après la définition, tu as la fonction réciproque arc sinus. Donc, tel que x appartient à moins 1, 1, donc c'est une inégalité large, elle n'est pas stricte. Et donc l'intersection est, maintenant ça est très très important, et x différent de 0. Alors, on a x في المقام, x différent de 0. Donc, moins 1, 1. Ça veut dire qu'on va prendre l'intersection de ces deux conditions. L'intersection de ces deux conditions, c'est l'intervalle moins 1, 1 privé de 0. Donc, df égale à moins 1, donc on a 1 compris, moins 1, 0, 0 est exclu, 0, 1, on a 1 est inclus. Voilà, on a trouvé le domaine de définition, c'est facile. Maintenant, le domaine de dérivabilité. Le domaine de dérivabilité d'arc sinus x, comme on l'a vu c'était tout simplement le domaine de définition avec moins 1, 1, mais il est strict. C'est-à-dire qu'il inclut فيه الواحد. Donc la même chose, on va faire que le domaine de dérivabilité est égal à moins 1, 0 ما يدخلش 0 1. Voilà. Alors, comment dériver arc sinus x sur x? Donc, à la dérivée d'arc sinus x, c'est 1 sur, bon, on accepte comme la version générale, on accepte f', mais pour x, c'est 1 directement. Donc, c'est 1 sur racine 1 moins x au carré. Donc, la dérivée d'arc sinus x, arc sinus x prime égale à 1 sur racine 1 moins x au carré. Ou quand jette arc cosinus x, نديرو هنا ناقص. ou quand jette tangente, تنحو الجذر ونديرو هنايا زائد. Comme c'est le cas هنايا. نديرو زائد. Très bien. Ensuite, la deuxième étape, c'est المشتقة تاع هذا الكسر نعرفوه u', v, v', u. Donc on va le faire directement. Donc arc sinus x sur x, le tout prime, il nous donne, alors arc sinus x, il nous donne ça, donc il y a u'v, donc u', هذا هو u, donc يعطينا هذا واحد في جذر واحد ناقص x مربع في v هو x fois x moins v', donc هذا المشتقة اللي هي واحد في u اللي هي arc sinus x, donc moins arc sinus x قسمة x مربع. Donc هنايا باش نكملوا التبسيط تاع هذا on va réduire au même dénominateur. معناها نوحدوا المقامات. Donc عندنا x ناقص arc sinus x. Donc هذا راه قسمة واحد تما نضربوا في جذر واحد ناقص x مربع. Arc sinus x racine de 1 moins x au carré sur racine de 1 moins x au carré sur x au carré. Et qui, comme vous vous rappelez, comme vous vous en souvenez, on a dit que a à la b à la c, tous les a à la b phi c. Donc هذا كاع يساوي est égal à x moins arc sinus x, bon, on a mis bench, donc on va l'écrire en bas. Donc tout ça est égal à x moins racine 1 moins x au carré arc sinus x sur x au carré fois racine de 1 moins x au carré. Donc si on voulait la simplifier واش نجمو نديرو هنا ما عندناش وين نخرجوا الاكس دونك وكان جا عندنا هنا اكس وكان نجمو نخرجوا اكس عامل مشترك ونختزلوا على الاكس فيك الدومين ديفينيسيون تاعنا اكسكلو لي زيرو تكون خرجت لنا واحد ناقص هذا سور هذايا اكس مي فيك اون با اكس نخلوها هكا
On vérifie si tout est juste. Donc, بدينا بالمشتقة تاع arc sinus اللي هي 1 sur racine de 1 moins x au carré. Ensuite, المشتقة تاع هذه قلنا u', alors u' arc sinus هي هذه المشتقة في v هو x moins v' u المشتقة تاع x هي 1 ها هي فوا arc sinus x تقعد هي. دونك انا عندي x هنا ما عنديش x وهنا عندي الكسر هنا ما عنديش الكسر نوحد المقامات هذا نضربوه فوا راسين 1 moins x au carré كي نضربوه فوا راسين 1 moins x au carré يخرج لنا كسر واحد كي يخرج لنا كسر واحد نديرو تاع a على b على c هي a على b في c دونك هذا يهبط تحتها. دونك si jamais on voulait faire l'étude du signe ندرسوا الاشاره باش زعما نصيبوا التغير تاع الداله ما قالولناش مي كون قالولنا on a quand même une idée. هنا à peu près عبالنا بلي هذا ديما موجب نشوفوا الاشاره تاع هدايا وبعدين نشوفوا الاشاره تاع x ناقص هذا كاع qui est normalement pas très compliqué. بالك باش نسهلوها نجمو نسيباريو الكسر وكان نسيباريو الكسر واش تخرج لنا نجمو نسيباريو الكسر تخرج لنا هكا بالك نعاودو نولو وين كنا تخرج لنا x على x مربع جذر 1 ناقص x مربع ناقص جذر 1 ناقص x مربع arc sinus x ولا باش نحسبوا لي ليميت ولا on sait jamais ce genre de fonction il faut ديما تعرفوا تبسطوها و ça dépend كل تبسيط واش يوالم دي فوا كاين تبسيط اللي ما يساعدناش. دونك هنايا vu que x ما كانش الزيرو ماناش نقسمو على زيرو نجمو نختزلوهم تولي 1 على x جذر 1 ناقص x مربع وهنا تولي ناقص arc sinus x على x مربع. بالك هذه سهلة أكثر للدراسة on sait pas. donc de toute façon هذه باش ندرسوها سي لازم نوحدو المقامات ما نرجعو لا même chose. alors maintenant on va faire la fonction f5 de x. f5 de x هي racine 1 moins x au carré fois arc sinus x. donc باش هاد الدالة تكون معرفة باش نصيبو مجال التعريف تاعها عندنا شرطين. la première condition c'est que racine 1 moins x au carré soit définie. نقولو ديما بلي تحت لا racine يكون supérieur ou égal à 0. اللي تحت الجذر ديما أكبر أو يساوي من الصفر. هذا الشرط الأول. والشرط الثاني باش هذه الدالة تكون définie pour que la fonction f arc sinus de x égale à plutôt la fonction f de x égale à arc sinus de x soit définie على حسب الغابيل تاعنا تاع حكاية لا بيجيكسيون كاع لازم x يكون محصور ما بين ناقص 1 والواحد معناه ينتمي للمجال ناقص 1 1. دونك نشدو هاد الشرطين نشوفوا الشرط الأول وشنو هو هذا أكبر أو يساوي صفر. وش معناها؟ معناها لأي مجال لازم ينتمي x راح نحسبوا مجالين هاد المجالين دوك نديروا التقاطع تاعهم باش نلقاو المجال تاع التعريف تاع الدالة تاعنا. donc le domaine définition de f5 égale au x appartenant à r tel que x au carré moins 1 supérieur ou égal à 0. ah non c'est 1 moins x au carré c'est pas x au carré moins 1 donc 1 moins x au carré هما les erreurs اللي مشي مليح اللي faut دينا attention. donc c'est 1 moins parce que x au carré moins 1 1 moins x au carré ماشي كيف عندنا السين يتقلب وكان جات x au carré moins 1 يخرج لنا تقاطع الانترفال يخرج لنا نقطتين برك دوك نشوفوها في لافا. donc 1 moins x au carré هيا نبداو نسيو نشوفوا هذه واش تعطينا 1 moins x au carré هي بيان سور من النوع a au carré ناقص b au carré معناها متطابقة شهيرة تاع a moins b a plus b. bon بلا نكتبها لكم تاعكم مالفينها donc c'est 1 moins x fois 1 plus x. donc هذه 1 moins x 1 plus x درنا ديجا جدول التغير تاعها في لي زيكزارسيس اللي فاتوا مي نعطيكم اون استوس هنايا راهي من الدرجه الثانيه ونشوفوا كي ننشروا وين كاين x au carré هو a باسكو كي تكون معادله من درجه ثانيه كي تكون كثير الحدود من درجه ثانيه بولينوم دوردر 2 عندنا ax au carré plus bx plus c. donc هنايا ال a c'est وين كاين x au carré donc ça sera moins x au carré كي ننشروا باسكو النشر تاع هذه حتعاود تعطينا هذه تعطينا moins x au carré زائد x ناقص x زائد 1. donc moins x au carré راح يعطينا العكس تاع الاتجاه. ça veut dire que هذه في وين تنعدم في ناقص 1 وتنعدم في الواحد تنعدم في ناقص 1 وتنعدم في الواحد كنعاودو هنا بالواحد تولي 0 وكنعاودو هنا بالناقص 1 تولي 0. من برا تاع ناقص 1 نديرو نفس القيمة تاع a اللي هي موان دونك نفس قيمة تاع a
ومتداخل عكس القيمة تاع A اللي هي بلس. دونك هذا الشرط الأول. دونك الشرط الأول دونك نقولوا باش pour que 1 moins x au carré soit supérieur ou égal à 0 باش هذه تكون صحيحة لازم x ينتمي l'intervalle moins 1 1 moins 1 1. Très bien. وعندنا حنايا la deuxième condition c'est l'intervalle moins 1 1. هذه نقطعوها مع la deuxième condition تقاطع بلا نكتبوها sinon ça sera une tautologie. معناها نقولوا حاجة اللي باينة وكان هنا نزيدو نديرو intersection moins 1 1 parce que الشرط الثاني moins 1 1 تقاطع moins 1 1 يعطينا moins 1 1 a تقاطع a يعطينا a. donc directement بلا نكتبوها df5 égale à moins 1 1. Ensuite, la deuxième question, c'est de trouver le domaine de dérivabilité de la fonction. Donc, je fais وين هاد الدالة قابلة للاشتقاق المجال تاعها. Donc, comme تشوفوا هنايا arc sinus de f de x باش يكون قابل للاشتقاق c'est من أجل كل f de x ينتمي لناقص 1 1. Donc, هنايا لازم f de x, donc domaine de dérivabilité de f5 égale au x appartenant à moins 1 1 tel que ما كتبتش r parce que c'est bon on a le domaine de définition tel que f de x entre moins 1 et 1. Donc f de x entre moins 1 et 1 معناها racine de 1 moins x au carré fois arc sinus x محصور بين ناقص 1 والواحد. Maintenant, si on devait dériver de la fonction, donc le domaine de dérivabilité تاعنا راح يكون هذا برك moins 1 1 ما دخلش في الحساب. Donc هذه c'est à peu près ça. Donc racine 1 moins x au carré arc sinus x واحد ناقص 1. Vous voyez. Donc هذا racine 1 moins x au carré c'est racine 1 moins x fois 1 plus x وهذا arc sinus x dès le départ على بالنا بلي راه معرف في هذاك المجال. Donc on va essayer de dériver الدالة تاعنا نديرو لا dérivée. Donc شوفوا هنا إذا نجمو نسمبليفيوها la dérivée تاع f5 de x واش يعطينا راه من الشكل u fois v. Donc la dérivée de u fois v c'est u' v plus v' u, u' v plus v' u. f5 de x ou donc la dérivée de racine 1 moins x au carré. Vous la connaissez, racine moins x au carré c'est une fonction de la racine. Je de u, il y a u' على 2 جذر u. Il y a u' على جذر u. نكتبها لكم هنايا 1 moins x au carré. Sa dérivée c'est moins 2x. Donc نبداو ب u' v. هيا نديرو u هو racine 1 moins x. هذا شغل u هذا شغل راه u وهذا راه كيل v. Donc u' v plus v' u. Donc u' واش يعطينا moins 2x sur 2 racine 1 moins x au carré fois v fois arc sinus x هذه الأولى plus المشتقة تاع arc sinus x c'est quoi كما أنا كاتبينها هنايا c'est 1 sur racine 1 moins x au carré. أخطر ما عندناش الأف هنايا x راه وحده donc c'est plus 1 sur racine de 1 moins x au carré. وكان جات arc cosinus وكان نديرو هنايا الموان fois racine de 1 moins x au carré. Donc هنا j'aimerais bien نديرو حاجة صغيرة راكم تشوفوا هذه même إذا مازال ما درنا الاشتقاق plutôt التكامل les intégrales نورمالمون هنا تبان لكم شفتوها ديجا في الثانوية كي تكون المشتقة مضروبة في الدالة تاعها باسكو فينالمون هذه فهنا راه المقلوب تاع المشتقة سيو تخمو في التكامل تاع هذه الدالة racine de 1 moins x fois arc sinus x en sachant que هذه راهي قريب
الاشتقاق تاع هذا راهي العكس تاع الاشتقاق تاع هذا راهي 1 sur f prime. Imaginez هنايا كون هذه نقلبوها تولي racine 1 moins x au carré. Bon, on va y revenir في les intégrales نعاودو نرجعو لهذا l'exemple. Donc حتى لهنا باش ما تتلفش عندنا الدالة من الشكل u fois v. On a fait u prime v plus v prime u prime v plus v prime u. Donc رانا في l'intervalle moins 1 1 رانا في هذا l'intervalle على بالنا باللي والو ما ينعدم فيه moins 1 وال 1 ماهمش داخلين. شوفوا كان هنا نحب نعوض بال 1 نورمالمون تجي زيرو بصح مانيش مدخلهم انا moins 1 وال 1 دونك والو ما ينعدم. دونك واش يخرج لنا بون نزيدو نكتبو هنايا دي domaine de dérivabilité de f5 égale à moins 1 ensuite f prime 5 de x واش يعطينا il nous donne alors le 2 يروح مع le 2 donc يعطينا arc sinus x moins arc sinus x على la racine de 1 moins x au carré plus هذا sur هذا normalement c'est 1 donc on نجمو نخلو الكسر وتخرج لنا هكا كي باسكو المقامات راهم وحدين تنجم تخرج لنا بلس racine 1 moins x au carré دونك عندنا هذه باسكو نفس المقام تما racine 1 moins x au carré ناقص x arc sinus x دونك هنا كاين x ما ننساوش. Sinon on peut l'écrire de cette manière là هذا على هذا يعطينا 1 moins x arc sinus x sur racine de 1 moins x au carré. Donc في زوج ملاح على حسب اللي ساعدنا في l'étude du signe. Si jamais demandez-nous l'étude du signe. Donc on va essayer de faire f6 de x. Donc c'est tangente hyperbolique. On va rappeler ce que c'est que tangente hyperbolique rapidement. On va dire f6 de x.